Samsila Inpi ahin gon, houbung mite ho, ni 30 talam kisuhhal dinga hung kigong, Pakai a kingai jing nam mite, Isai bung 40 chang 31, talam nisim khat a pat nisim 30 gei iman na diuva, houbung mite, Sohpizan Christian Church houbung mite, bitung tah a Pathen Lhagao Theng vang khat thei thah tah a idon nau hijeh a, Lhagao a toh gasuna inei theina diuvin hiche talam kisuhhalna thupi Pakai a kingai jing nam mite, keima Pakai lhacha Pastor Martin Jailal penna hi, Pa, Chapa chule Lhagao Theng min in kahin kah ahi. Pathen hiche thupi mangchan houbung mite kihoulimpi tauhen, tauvin.